Дала къобалдойла вай иза. Дала Шен дуьхьа дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла-кх вайх. Керла дийцар дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, цунах пайда эца хьовсур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала нийсачуьнга ладоьгӀучарах дойла вай, нийсаниг хьаэцчарах дойла вай. Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадис ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш долу дийцар хьадуьйцу цо. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لما خلق الله آدم», Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара Дала и кхоьллинчу хенахь, «مسح ظهره فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة». Дала цуьнан букъа тӀе куьг хьаькхна аьлла, иштта хьадалийна, цуьнан къематде даллалц, цуьнан тӀаьхьенах дуьнен чу дер долуш долу ша дерриге а адам ма АллахӀ Дала иза гучудаьккхира. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай и муха ду. «وجعل بين عيني كل إنسان منهم», тӀаккха и хьан гучудаьккхина, Адаман гучудоккхуш ву шен тӀаьхье. И гучудаьккхина хилла долуш долу хӀора адамийн а шин бӀаьрга юккъехь кӀайдарг яра хьуна, лепаш, нуьрах лепаш, серло йолуш, Дала Адам-пайхамарна шен тӀаьхье гучуяьккхира. И гучу яьккхича, и дукха адам шена дайча, Адам цецвелира, цунна ца хаьа хӀинца и хӀун ду. Цо элира: «ХӀай Рабб, хӀай сан Дела, من هؤلاء, хӀуш муьлш бу?» аьлла. Дала цуьнга аьлла хилла: «هؤلاء ذريتك, хӀара хьан тӀаьхье ю», аьлла. ХӀара хьан доьзалш бу, хьан тӀаьхье ю хӀара. ТӀаккха цаьрга хьоьжуш вара Адам. «فرأى رجلا منهم», царна юккъехь цхьана стагех бӀаьрг кхийтира цунна. Цуьнан бӀаьрг юккъехь, шина бӀаьрг юккъехь йолуш йолу и нуьрах хилла йолуш йолу серло, цхьа шатайпа а хетта, цуьнах тамаш бира цо. ТӀаккха Дала хаьттира, сийлахьчу АллахӀ Деле хаьттира Адамас: «ХӀай Дела, хӀара мила ву?» аьлла. Дала элира: «ХӀара хьан тӀаьхьенашех, тӀаьххьара долуш долу умматашех хир ву, тӀаьххьара уммат, да, тӀаьххьара долу умматаш юкъахь хир ву хӀара, хьан тӀаьхьенах ву хӀара, цуьнан цӀе Дауд ю». Дауд-пайхамар ву вуьйцуш верг, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха Адамас хаьттира Деле: «رب كم جعلت عمره؟» ХӀай Дела, дуьнен чохь цуьнан яккха мел хан елла ахь аьлла. Дала элира: «60 سنة, 60 шо хан елла ша цуьнан». ТӀаккха Адам-пайхамар элира боху: «Сан Дела, шена ахь елла хилла йолуш йолу хенан тӀера 40 шо тӀелахьара ахь цуьнан», аьлла. Дехар дина хиллера цо Деле. Цул тӀаьхьа: «فلما قضي عمر آدم», Адам хан чекхъяьлла, Дала 1000 шо хан елла хилла цунна, 1000 шо хан. Оцу тӀера 40 шо хан Дауд-пайхамарна елла цо. Юха и хан цуьнан чекхъяьллачу хенахь, «جاءه ملك الموت». ТӀаккха цуьнан са эца маликул-мовт тӀедеара цунна. ТӀаккха Адамас элира оцу са оьцу малике: «أولم يبق من عمري 40 سنة؟» Ва шен хӀинца 40 шо ца дисина шен, Дала 1000 шо хан ца еллера шен? Ва шен 40 шо ма дисина хӀинца аьлла. Вукхо элира цуьнга: «Ахь хьайн тӀаьхьенахоша, хьайн доьзал Даудана ца делла и 40 шо?» аьлла. «فجحد آدم فجحدت ذريته». Адамас инкарло йина хиллера, цундела цуьнан тӀаьхье а, иштта шайна дина я шаьш динчу хӀуманна инкарло еш хилира хьуна. «ونسي آدم ونسيت ذريته», вицвелира Адам, цундела цуьнан тӀаьхье йицлуш хилира хьуна. Иштта гӀалат велира Адам, цуьнан тӀаьхье гӀалат йолуш хилира хьуна. Аьлла, иштта хьадийцина, тӀаккха хьадис ду вайна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аса дийцарехь, юьххьехь, «لما خلق الله آدم». Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь Дала элира цигахь: «أي خلقا سويا متكاملا», ша хила ма-веззара, хӀинца вайн дош долу вай адам санна, кепехь а волуша, хила ма-веззара, хезаш волуш, гуш волуша, вистхуьлуш волуша, Дала кхоьллира иза. «لا كما يزعم من لا علم عنده». ХӀинца цхьаболуш болу наха, тӀаккха шайга Ӏилманаш ду бохуш хила болуш болчу наха маймал хилира, юха маймал хуьлуш, букъ нисбелира, юха цул тӀаьхьа цхьацца охота еш, цхьацца хьекъал тӀедеара, юьхь тӀера меш дӀайоьлира бохуш, цхьа дарвинизм ю. Иза бакъдолуш хӀума дац иза. Иза хӀокхахь далил ду цига. Дала ма-кхуллура Адама, хӀинца вай санна дегӀ долуша, вай санна а волуша кхоьллина ву иза. Ткъа важа иза дин доцучу нехан, дакъазабевллачеран кхетам бу иза. И билгалдолу вайна. Цул тӀаьхьа Адам, цуьнан куц-кеп, и муха вара хьуна аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин дуккха а дийцаршкахьа вайна билгалдо, и Адам-пайхамар, иза чӀогӀа лекха а волуша, доккха дегӀ долуш хилар. 60 зираӀ аьлла, хьахийна ду цуьнан. 60 зираӀ хилла иза аьлла. 30 метр ялахь иштта, юкъаметтиг иштта барам хуьлу цуьнан тӀаккха. وأن الخلق من بعده لم يزالوا في نقصان, цул тӀаьхьа, иштта тӀаьхьенаш, тӀаьхьенаш, тӀаьхьенаш а адам ма эша доладелира, адам жимдала доладелира хьуна, тахана вайна довзуш долчу бараме охьадеана адам. Амма дуьххьара адамаш даккхий хилла. Дуьххьара адамаш даккхий хилла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «خلق الله آدم», Дала Адам-пайхамар кхоьллира, «وطوله 60 ذراعا». Цуьнан лакхалла, моццул лекха вара иза аьлчи, 60 зираӀ вара иза. ЗираӀ а иштта локоть ду, сара юкъара. Иза 30 метр герга хуьлу иза тӀаккха. ثم قال, тӀаккха цо элира, Дала и Адам-пайхамар оццул воккха, доккха дегӀ долуш кхоьллинчул тӀаьхьа Дала цуьнга элира: «اذهب فسلم على أولئك من الملائكة». Догуш шен малайкашна тӀе а гӀой, цаьрга салам ло, цара хьайга дуьхьал делла салам, иза хьаэца, иза хьан тӀаьхьенна а салам маршалла хир ду хьуна аьлла. Адам-пайхамар оцу малайкашна тӀе а вахана, цо цаьрга: «السلام عليكم», элира. Малайкаш: «السلام عليك ورحمة الله», юха Делан Элчано боху, «وزادوه رحمة الله», аьлла, тӀе а тухуша, сов доккхуша, цуьнгара салам хьаийцира хьуна. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара, хӀара адамаша вовшах луш долу салам ду хӀара. «السلام عليكم». «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته». «فكل من يدخل الجنة», ялсаманен чу гӀур вара хӀора а, тӀаьхьара эхартахь массо а чекхдаьлча ялсаманен чу гӀур верг, «على صورة آدم», Адаман суьртахь хир ву иза. «فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن». Таханналца адам ма оьшуш ду, жимлуш ду, амма ялсамане чу воьдучу хенахь Адам ма-кхоллара оццула даккхий догӀмаш долуша гӀур ву ялсаманен чу воьдург. АллахӀ Дала иза ялсаман охӀланах дойла. «ويدل على صحة ما ذكرت من آدم خلق مكتملا منذ لحظة خلق الروح فيه». Цундела юха тӀаккха вайна билгалдолу хӀун ду аьлчи, хӀокхахь дош долу дийцарехь, Адам-пайхамар, адам долуш, ша хила ма-веззара, хӀинца вайна дош долу, вай санна адам долуш, Дала и кхоьллина хилар. Шен чу са дуьллучу хенахь дуьйна, иштта дегӀ долуша кхоьллина ву и Дала. «إن الله خلق آدم على صورته». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-аллара, Дала Адам кхоьллира, ша хӀинца шен дош долчу суьртехь, хӀинца адамийн долчу суьртехь кхоьллира Дала иза. Цул тӀаьхьа хан мел йолу, хан мел йолу, и адам оьшуш, оьшуш, цуьнан тӀаьхье умматаш тӀаьхьа мел догӀу а, кӀезиглуш, кӀезиглуш дӀаделира, амма цуьнан тӀаьхье тенах кхоьллина, иза вайна хаьаш ду, иза тӀаккха тӀуьналлех кхоьллина, цул тӀаьхьа децций, цул тӀаьхьа иштта ненан кирошкахь кхиар иза ду. Адама Дала ша дуьххьара кхуллучу хенахь дуьйна, тӀаккха хӀинца вайна ма-дойуш долу адамийн суьртехь, кепехь а волуш, вистхилар долуш, массо а ма долуш, шен хьекъал долуш, шен кхетам болуша, тӀаккха 60, тӀаккха зираӀ оццул доккха дегӀ долуша кхоьллина ву иза. Цул тӀаьхьа дийцар тӀехь элира, Дала цуьнан тӀаьхьенах ша дерриге а и синош хьагучудахар. И синош Дала хьагучудаьхна, и синош хьагучу а даьхна, Адам-пайхамарна а шен тӀаьхьенах мел хила долуш долу адам хьагайтина цигахь. Иштта вайна цигахь бош болу пайданашех пайда бу хьуна Делан кхоьлах тешар. Оцу дийцарехь чӀагӀдо хьуна ийманан арканашех долуш долу цхьа рукн, иза хӀун дара хьуна аьлчи, Делан кхоьлах тешар дара-кх. Делан кхоьлах юкъадогӀуш ду хьуна Ӏилм, хаар бохуш хила долуш долу хӀума. Сийлахь волу АллахӀ Дела массо а хӀума хууш хилар. Массо а хӀума хууш ву иза, и хӀума хилле хьалха а, хиллачул тӀаьхьа а, и ца хиллехьара, и хиллехьара муха хир дара, и ша дерриге а хууш хилар, иза оцу юкъадогӀур ду хьуна. Дала Ша халкъ кхоллале хьалха дуьйна Ша кхуллун долу адам, хӀораммо а цо дендерг хууш ву АллахӀ Дела. Хууш ву иза. Иштта Ша и онда далале дӀакхелхина хила долуш долу и синош, уьш Ша царна хан яьлла дуьнен чохь уьш даьхнехьара, цара хӀун Ӏамал йийр яра хууш ву и АллахӀ Дела. АллахӀ Делан Ӏилма иза азалли ду иза. Цкъа цхьа хан ялалц адамийн Ӏилма азалли дац. Адамийн Ӏилма муха ду, цхьа хӀума Ӏама а дой, юха цул тӀаьхьа хууш дерг ду. Амма Делан Ӏилма иза даиманна иштта хилла ду, тӀаккха шен юьхь а йоцуш. ХӀунда аьлча Делан сифаташ ша дерриш азалли долу дела. «إن الله بكل شيء عليم». Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, массо а хӀума хууш ву Ша. Оцу АллахӀ Делан Ӏилманах ду хьуна, оцу Дала оццул дукха долуш долу адам, цара дуьнен чохь йоккхун йолуш йолу хан санна хаар. Цара мосазза са чу узур ду, оцу АллахӀна хаар, оцу Делан Ӏилманах ду хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала оццахь Адамина гайтира, шен тӀаьхье къематде даллалц дуьнен чу мел дер долуш долу, тӀаккха и синош Дала цунна гучудехира хьуна. Юха хаттар кхоллало, Дала догӀмаш гучудехира те да цунна, я синош гучудехира те, я иза, иштта цунна тардина аьлла дара те, цуьнга лууш дерг хӀун ду те аьлчи, Ӏеламчу наха хӀун боху хьуна, цуьнан тӀаьхьенах долуш ду, ша дерриге синош баккъала а цунна хьан гучудаьхнера хьуна бохург ду иза. Делахь иштта хила болуш болу бохха, цу хьокъехь бусалба нах муха хила беза хьуна аьлчи а, и бо иштта болуш болу бохха Деле била беза-кх. АллахӀ ницкъ болуш ву массо а мангахь, «فمع الله لا نقول كيف». АллахӀ дина долуш долчу хӀуманна вай ца олу муха? Ца олу вай, хӀунда аьлчи АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш и волу дела. Иштта дийцарехь элира, хӀоранна а шина бӀаьрга юккъехь нуьрах хила долуш долу кӀайдерг яра аьлла. КӀайла яра аьлла. Къегина, хьажа юккъехь къегина, тӀаккха меттиг яра аьлла. Цхьа тӀе, цхьа прожектор, фонарик хьажийна санна, къегина яра боху нуьрах. Цигахь лууш дерг хӀун ду те аьлчи, дуккха а болу Ӏеламчу наха хӀун боху хьуна аьлча, Дала оцу адаманна елла хила йолуш йолу фитра яра иза. Церан цӀаналла, церан дуьххьара дуьйна шаьш кхоьллинчу хенахь уьш ийманах буьзна болуша, уьш кхоллара, оцунна и, уьш ийманехь хилар, уьш Дела цхьаъ веш хилар, и синоша билгалонаш яра уьш. ХӀунда аьлча синош дерриш а ийман диллина ду. Мел чӀогӀа ша кафир ву бохучун са а цӀа мацах ду хьуна. Далла, со вуй хьан Дела аьлча, ву хьо сан Дела аьлла, и къобалвина ду и синош. Цундела мел чӀогӀа кеста хила долуш долу адам а ша лечу даьллачу хенахь, цо шен жӀарашка ца кхойкху цо. Цо Деле кхойкху цо, хӀунда аьлча и цуьнан кийрара, и до юьххьехь йолуш йолу и фитра, и кара ца йолу, и хьалаоьхуш ю цуьнан кийрара, ша хӀун олу ца хууша, Деле кхойкху цо, цундела хӀора адам а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, дуьнен чу долучу хенахь шен фитрат тӀехь доллуша, дуьнен чу долуш ду хӀора бер а, хӀора адам. Фитра хӀун ю аьлча, шен Дела цхьаъ вар тӀехь. Дела цхьаъ вар тӀехь долуша. Цул тӀаьхьа цуьнан дайс, нанайс, цуьнан гонахьа долчу адамо а, тӀаккха цара галваккха иза, я шен фитрат тӀехь хьалакхиаво иза. Муха хетачунна. ТӀаккха хӀокхахь юха хаттар ду. И Дауд хьан хӀунда къаставира те оццул дукхах долуш долу адаман юкъахь? Цу юкъахь массо а пайхамарш ма хилла, тӀаккха вай пайхамар ма хилла цу юкъахь. ТӀаккха и берриге хьахийча, и массо а пайхамаршалла а веза ву те и Дауд аьлла хаттар даьлчи, хӀан-хӀа, и дац цига лууш дерг. АллахӀ Дала хӀокхунна цхьа дозалло, доцчунна вистхиларца дозалло, доцчунна кхин дозалло, хӀора пайхамаршна а Дала шай-шай дозаллаш делла. Хетий вай? Цундела оцо билгал ца доккху, доцчунна цхьа дозалла даларх, и хӀокхулла веза ву бохуш долу, и ца хуьлу цигахь. Амма АллахӀан гергахь, АллахӀ Дала мел кхоьллина долуш долу Делан халкъ адамаш юкъахь уггар везниг иза Мухьаммад Расулуллах ву, вай Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу, иза мила ву хаьттира цо оцу дийцарехь, мила ву хаьттичи, хӀара иштта хьан тӀаьхьенах а волуша, Дауд-пайхамар ву элира. ТӀаккха цуьнан хан мел ю аьлла хаьттира цо. Дуьнен чохь мел хан йоккхур йолуш ву и Дела аьлла. Дала цуьнга хаийтира, иза дуьнен чохь 500 шарахь вехар ву иза аьлла. ТӀаккха эццахь и шен 1000 шо долуш волу Адамана Дала 1000 шо вохуьйтур ву аьлла хаийтина хилла цунна. Цуьнан хан чӀогӀа кӀезиг а хетта, цунах къа а хетта, шен 40 шо цунна тӀетохахьара, цунна 100 шо дузийта воллу Адам-пайхамар тӀаккха. Ахь шена деллачуха 40 шо цунна лахьара ахь аьлла, Дала тӀаккха цуьнан доӀан цо дехарна жоп делла, и 40 шо хьуна дӀа а доккхуш, Дауд-пайхамарна тӀетоьхна-кх. ТӀаккха вайн билгал долу, Дауд-пайхамар 100 шарахь ваьхна хилар, тӀаккха Адам-пайхамар и 40 шо тӀе хилчахьана 1000 шарахь ваьхна хилар. فلما قضي عمر آدم, ткъа Адам мел дукха вахарх гой шуна, тахана дуьнен чохь иштта 100 шеринга довла гӀерта вай, вайн лаьа-кх вайна хӀинца 100 шеринга волуш стаг лаг бен ву моьттуш вац со. Хьалха вон амма 100 шеринга бевллаш шайн мангалш весийта, шайн мангал тухуш, шайн дум бууш хилар, хӀинца цхьа а хӀума хӀара яа ца меги, важа яа ца меги, цхьа а могуш стаг висна вац вай. ТӀаккха хенаш чӀогӀа гӀел кӀезгалуш ю, цамгарш дукха яьржина зама ю хӀара. Амма адам цхьана замангахь дукха дехаш хилла. И мел дукха ваьхча а, и шен валар тӀедеанчу хенахь, тӀаккха и кхин хан еза-кх адаман. 960 лет ваьхна волу Адам, шега малакул-мовт деанчу хенахь, ва шен кхин 40 шо ма диснера боху цо. ТӀаккха вай оьццул ваьхна волу иза, цу тӀехь хьинчаш иштта дукха бехаш кӀез-кӀез сразу дӀа ма ца яьлли и хан, юьххьехь уьш баьӀна шерашкахь бехаш ма хилла уьш. Нухь-пайхамар ма ваьхна 1000 шера сов. Вай хан муха ларъян еза аьлла хета шуна? Вай 70 шо, уггар дукха дехьа даьлча долу 50 шо. Уггар дехьа даьлча йо вай 90 шо. Вай мел чӀогӀа ларъян еза аьлла хета шуна, бусалба вежарий? Ма аьррина дӀа оьхуш ю вай хенаш. ЧӀогӀа ларъян еза шу, и Ӏуьйре, и суьйре, и де, и буьйса, массо а хьан чу садоӀуш хила до, шу озош долу са а вай лардан дезаш ду, хӀунда аьлча хан чӀогӀа дӀайоьдуш ю вай. Кхечу риваятехь, бух болуш йолчу риваятехь хьадеана: «قد كتب لي 1000 سنة», аьлла. ХӀокху хьадисана йогӀуш йолу кхечу текстехь хьадалийна: «Шена 100 шо ма деллера ахь, 1000 шо ма деллера ахь, хӀай Дела, и шен догӀуш долу 1000 шера тӀера оцу Даудана 40 шо лахьара ахь», аьлла. Иштта цигахь болуш болу пайданаш пайда хӀун боху аьлча: «الحرص على العمر». Хенан тӀехь адам сутур хилар. Адам сутур ду хенан тӀехь. Мелла а дуьнен чохь даха лаьаш ду адам. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «يهرم ابن آدم ويشيب فيه اثنان». Адам доьзал, адам, иза къанло и адам. Лиъчий, ца лиъчий, хӀуъа дичий адам къанлуш ду хьуна, амма ши хӀума къона дуьсу цуьнгахь аьлла. Шина хӀумангахь къанлуш вац иза. Уггар даьлла хетачун и ши хӀума. Хьалхарниг: «الحرص على المال», дуьне даьхни дезар тӀехь сутур хилар. Мел къанвелчий дуьне даьхни дезаш, мел къанвелчий а дуьне дезаш, дуьнен чуьра боху безаш. ШолгӀаниг: «والحرص على العمر». Хенан тӀехь сутур хилар. Мел дукха ваьхчий а, тӀаккха мелла а ваха лаьа цунах дуьнен чохь, и ши хӀума къанлуш дац, и ши хӀума къона дуьсуш ду, адам мел чӀогӀа къандаларх аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа малик тӀе а догӀий, цо ша хьан са эца даийтина ду олий, аьлча, ва шен дисина 40 шо ма ду хӀинца, олу-кх цо цуьнга. ТӀаккха оцу малико, са эца деана долу малико олу цуьнга: «أولم تعطها ابنك داود؟ Ахь мацах цкъа и синош хьайн гучудаьхначу хенахь, цуьнан хан кӀезиге а хетта, хьайн хенан тӀера 40 шо мацах цкъа Даудана дӀа ца деллера ахь?» Муха хетачун? «فجحد آدم». Адамс инкарло йира эцу балхана. Инкарло йира аьлча, цигахь лууш дерг дац хьуна, Адама харц луьйш вара цигахь аьлла. «لكنه محمول على النسيان». Делахь и даьхна хьуна, и вицвелла хиллера бохуш долчу хӀуманна тӀе. Вицвелла иза. Вицвеллера иза. «فلم يتصور من آدم الجحود والعناد». Адам-пайхамар ма ву иза, цуьнгара цхьа а хуьлийла дац хьуна цо инкарло яр, цо харцо йийцар, делахь а цуьнгара хила тарлуш дерг а ва хьакхетарг хӀун ду хьуна аьлча, иза и вицвелла хилар, и гӀалатвелла хилар ду хьуна. Иштта цо эццахь инкарло йира, и цигахь вицвелира, цуьнан тӀаьхье инкарло еш хилира, цуьнан тӀаьхье йицлуш хилира хьуна аьлла, тӀаьхьа хьадогӀу тӀаккха иза. «النسيان طبيعة ونعمة». Вицвалар иза адамийн дегӀехь, адамийн кхолламехь, юкъадогӀуш цуьнан цхьа дакъа ду иза. Адам дицлуш ду. Адам дицлуш ду, и вицвалар ниӀмат ду иза. Массо а хӀума, цхьа а хӀума вайн дицлуш дацахьара, хӀинца тахана болуш болу, тӀаккха лоьра Ӏилма долуш болчара а бан адам хьерадер дара. Цхьа а ма вайн дицлуш дац хьара. Цундела цхьадолу хӀума дицдалар иза Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам бу иза. «ما من عبد مؤمن», цхьа а муъмин стаг ма вац хьуна, «إلا وله ذنب يعتاده», цуьнан цхьа ледарло цуьнгара яла, цуьнгара цхьа къа долуш, цуьнгахь цхьа ледарло йолуш бен цхьа а лай вац хьуна. Иштта цхьа хан яьлча, къа долу цуьнгара юха а тоба а дой, цунах юха волуш, юха а вицлой, Ӏехалой, я собар ца тоьий, тӀаккха я дагар долу юха а и къа долу цуьнгара. Ша дуьнен чу дӀаваллалц иштта цхьа ледарлонгахь вогӀу, цуьнга цхьа гӀалат доцуш ца хуьлу хьуна. إن المؤمن, баккъала муъмин стаг, خلق, и кхоьллина ву хьуна, مفتنا توابا نسيا, иштта питане а вуш, наггахь гӀалат а волуш, юха гӀалат валлалц цхьана сиха тоба а дай, Далла тӀе а воьрзуш, юха а вицлуш, юха цуьнан дагадаийтинчу хенахь и хӀума дага а догӀу, метта а вогӀуш, иштта кхоьллина ду Дала хӀара адам. Цундела вицвалар кхаа декъе декъна ду. Хьалхара дакъа хӀун ду хьуна аьлча, вицвалар иза ниӀмат ду. Вицвалар кхаа декъах хьалхара дакъа, иза Дала хьуна дина ниӀмат ду иза. Масалан, хьуна тӀебеана хила болуш болу бала. Хьуна тӀееана хила йолуш йолу цхьа хало. Иза цхьа хан ма-яллинехь, АллахӀ Дала хьо паргӀат воккхуш, оцу баланах, оцу сингаттамах хьо паргӀат воккхуш, Дала хьуна дицдолуьйту иза. Иза хьуна ниӀмат ду иза, хӀунда аьлча эццахь хьайн цхьаъ веллачохь хила йолуш йолу хьан чов, масалан, я хьуна цхьа гуттар а цхьа чӀогӀа зулам динчу хенахь эццахь хьан доьхна долуш долу дог, хьо велла дӀаваллалц эцу хьолехь хьо хир валахьара ма боккха бала ма бара иза. Цундела Дала хьоьга бина къинхетам бу и бала хьуна цхьа хан ма-яллинехь бицбина, оцу баланах хьо паргӀат ваккхар. Цундела хьалхара дакъа вицваларе иза Дала адаманна дина ниӀмат ду иза. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, وقد يكون خطأ معفوا عنه, цкъа-цкъа вицлой, гӀалат доккху цо, вицлой, къа латадо цо, вицлой, галволу иза, тӀаккха, амма вицвелла цуьнгара даьлла хила долуш долчу хӀуманна, тӀаккха Дала и къе ца лоцу. ХӀунда аьлча и къа латаво, я и ледарло шегара ялийта нийят долуш вацара иза. Иза шолгӀа дакъа ду, кхоалгӀа дакъа иза ца магийнарг ду. Вицвала. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Дала хьайна тӀедиллина хила долуш долу белхаш ахь тесна Ӏаддитар, иза мегаш дац. Оцунах Дала жоп йохур долуш ду. قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. ХӀара хӀокху кхоалгӀа дакъан хьокъехь ду хӀара аят. Ша хьуна тӀе Къуръан аяташ диссийра, ахь уьш дицдира ахь уьш. Ахь дицдира бохург хӀун ду, цаьрца Ӏамал ца йира ахь, тесна дитира ахь. Дала хьайга хӀун боху ца хьаьжира хьо, хьан хьал нисдан ца хьаьжира хьо, Дела резо ца хетира хьо, и аяташ дицдина лору ахь тӀаккха цара, тергал ахь уьш ца дича. Цундела тахана ша вицве хьо, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вицвалар адамигахь долу дела, Дала Къуръан чохь иштта элчанехула, элчан суннатехь билгалдина вайна, тӀедиллина вайна, шаьш цхьа хӀума дечу хенахь, и хӀума дӀаяздар, и дӀаяздечу хенахь, шаьш цхьа делка ечу хенахь, йохк-эцар, кхидерг шаьш цхьа хӀума дечу хенахь, цуьнга тешнаш хӀиттабар. ХӀунда аьлча адам дицло, адамо инкарло йо, ткъа кхана Ӏуьйранна а и хӀума шен берте а кхаьчча, цунах цхьалхо яккха езачу хенахь, и ма дац, иштта ма дацара, ас ма ца аьллера бохуш, цигахь девнаш дукха хуьлу дела, Дала омра до, шаьш цхьа хӀума дечу хенахь, и дӀаязде, и дӀаяздечу хенахь тешнаш хӀиттабе олий. И хӀума лело дезаш, оха оцу хӀумане марздала дезаш ду вай, вай вовшах теша а теший, цхьацца мехаш бо вай, эцарций, йохкарций а. Амма кхано а цхьа хан ма яьллинехь, цига цхьа хӀума гучу ма даьллинехь, хӀара иштта ма ду аьлча, ша ма ца аьллера, ахьа ма аьллера, хьан тешнаш хьавалаве, схьавалаве бохуш, цунна боккха тӀом а хуьлий, догӀу имамашна, массо а дешна нахана а царах бала а болийра цхьанхьа. Цундела ша юхкучу хенахь, ша оьцучу хенахь, шена уллехь шиъ теш волуш, ваха а вахана, хаза бан ма-беззара, бан беза и мах а, тӀаккха и девнаш хир дац, цхьанне бала хир бац, цуьнан гатам хир бац. Хьан дешах теш динера ас боху хӀума, и дӀадаьлла. Даш лардеш болу нах чӀогӀа кӀезиг бу вайн юкъахь. ГӀелделла вай. Ас и аьлла, ас аьлларг ца тӀехь со чекхволу бохуш нах чӀогӀа кӀезиг бу. Цундела хабарх теша мегар дац. И уггар тешам боцург и хабар дика дийца хууш хуьлу. Цундела Дала бохург дехьа, йоӀарш хӀутту вац хьо, дохковер вац хьо. Тешнаш балабе хьай, дӀа а язъе хьай, хаза а бан ма беза, а мах бахьа, атта дӀа до хьуна, а кехат ду кхара ахь. ХӀара ши тешна а ву хьуна аьлча хьайна дӀадолу иза. Амма вуьшта хьан тӀе боху, хьан тӀе баьхна, хьан тешнаш буй, сан теш вац. Хьан теш вуй? Вац. ТӀаккха царна, тӀаккха цхьа хӀума дан дезаш хуьлу царна, хьан бала хуьлу царна тӀаккха. Цундела ахь Хьан тешнаш буй, бо мила ву, хӀара а ву, хӀара а ву, чекхдолуш ду и ша дерриге. Муха хета шуна? Мел атта дуй, дуй? Сан шиъ теш ву, муьлххачу имамна тӀе вахча а, хьан ши теш ву, бохуш долчу хӀуманна тӀехь. Ву аьлла, бусалба ши теш хьавалийча чекхдели. Иштта эццахь дош долу пайданашах пайда хӀун боху аьлча, хьан доьзал хьоьхтер кхин хилар. Муха хета шуна? Хьан доьзал хьоьхтер кхин хилар. وفيه أن الولد كأبيه غالبا, дукхах долчу хьолехь доьзалхо шен дех хьаьжна ву хьуна. ХӀунда аьлча Адамс инкарло йира, цуьнан тӀаьхьено инкарло йира. Адам вицвелира, цуьнан тӀаьхье йицлуш хилира аьлла. Адам гӀалат велира, цуьнан тӀаьхье гӀалат делира аларехь, бош болу пайда бу иза, дукхах долчу хьолехь доьзалхо шен дега хьожуш ву, шен да хӀун деш ву. И муха ву хьажий, цуьнгара амал, цуьнгара Ӏибадат, цуьнгара дин хьаоьцуш ду эцу доьзалхочо. Ткъа юкъаметтиг исключение йоцуш ца хуьлу, хийла воча де а дика кӀант хуьлу. Иза амма общий дерг, дукхах дерг, гӀалибан дерг, иза и доьзалхо шен дега хьажар ду хьуна. Иштта цигахь хӀун пайда бу аьлча, دعوة لصلاح الآباء, дайшна кхайкхам бу эццехь, дайшна кхайкхам бу, шайн доьзалш ийман чохь а болуш, гӀиллакх а долуш, яхь, юьхь йолуш, къонахой хила лаьаш, шу далахь, шаьш къонахой хила бохуш кхайкхам бу цигахь. Къонахой хила, бусалба нах хила, тешаме хила, гӀиллакхе хила, оьзде хила. ТӀаккха Ӏа доьзалш хьоьхтерра хир бу хьуна, аьлла, и кхайкхам бу цигахь. ХӀунда аьлча и да, нана дика хилар, и да, нана дайшка, нанойшка, уьш Далла Ӏибадат дарца, уьш дика хиларца, Делаца йолуш юкъаметтигаш чӀогӀа хиларца, церан тӀаьхье царна доккха беркат ду цара дуьтуш дерг а. Церан да-нана, и дӀадаьллачул тӀаьхьа а, церан да-нана Далла Ӏибадат деш цӀена бусалба нах хилар бахьана долуш, и доьзалхочун беркат дӀахедаш да дац. Муха хета шуна? وكان أبوهما صالحا. Деха дийцар ду хӀара, Хизир пайхамарца нисбина хила болуш болу пен. ТӀаккха Муса пайхамар, ва ахь шен вайн цхьа сом даьккхинехьара, вайшинна кхаллам хир ма яра, хӀокху мацалла Ӏаш волу ваьши, и пен нисбийриг, а цара вайшинна хӀинца хьошалла ма ца динера, и пен тохана тоьхна разбаьлла болу боккха пен нис ма бе ахь аьлча. Муха хета шуна? ХӀунда нисбайтина Дала и пенна? Эцу бухахь цхьа дика да-нана хилла, Далла Ӏибадат деш, дика да-нана хилла, уьш и дӀакхелхина, шаьш дӀакхелхинчу хенахь, и доьзалхочун цхьаьнга весет дина, эцу пена кӀел дӀадиллина деши хилла, эцу пена буху. И пенна охьабожа герга хилла, охьабежна а бераш кегий ду, наха и деши дӀасадоккхур долуш ду. Амма Дала и пенна цуьнга нисбайтина а, эцу доьзалхочунна, эцу дас-нанас дитина хила долуш деши дӀакхачийтархьама. وكان أبوهما صالحا, муха хета шуна? Цуьнан эцу боберийн да-нана дика адамаш дара уьш, салихьинаш дара уьш, шена Ӏибадат деш дара уьш. Цундела Дала гой шуна, эцу шен да-нана дика хилар бахьана долуш, церан да-нана дика хилар бахьана долуш, и доьзалхо, и церан мирасах хилар дӀа ца хадийтина, и доьзалхочунна, и да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа и беркат дӀахедаш дац. Цундела да-нана дика хилар, иза шен доьзалхочунна беркаташ дар ду иза. Шен доьзалхочунна дика бохбар ду иза. Массо а агӀор. Цундела гӀалат валар, иза адамийн белхах ду, гал волу, юха галваьллачу хенахь нисвала веза-кх. Амма гӀалат ца волуш схьа а вац, ледарло ца йолуш схьа а вац, виц ца луш схьа а вац. И адамийн кхоллам юкъадогӀуш хӀума ду иза. Дала адам иштта кхоьллина ду, дицлуш, цхьа хӀумангахь ницкъ ца кхочуш, цхьана хӀумангахь собар ца кхочуш. Амма АллахӀ Дала аша цхьа а къа ма делаш аьлла дац вайга. Амма Дала хӀун боху вайга аьлча, хьайгара гӀалат, хьайн ницкъ кхочу барамехь гӀалат ма вала, амма хьо гӀалат ма ваьллинехь сихха нисдой, хьан хьал нисде боху вайга Дала. والذين إذا فعلوا فاحشة, шаьш цхьа ирча хӀума шайгара даьллича, أو ظلموا أنفسهم, я цхьа кхин цхьа шайн къа латийча, ذكروا الله, Делахь, Дела дага вогӀу царна тӀаккха. Я АллахӀ, Делахь, къинтӀера валахьара хьо аьлла. Дела дага вогӀу царна. Хьан Ӏеса велира-кх со Дала, гӀалат далийти-кх ас. Дела реза воцу хӀума далийти-кх ас шегара олий, Дела дага а вогӀий, فاستغفروا لذنوبهم. ТӀаккха шайн Деле гечдар доьху цара. Бусалбанийн хьал хӀара ду. ГӀалат волу хьо, делахь гӀалат ваьллера аса, гӀалатехь дӀа а ца вуьсу, сихха дохко а ваьлла, Деле хьайн гечдар доьху-кх ахь. ومن يغفر الذنوب إلا الله. ТӀаккха Дала хаттар до-кх вайга: ва мила ву ша воцург къиношна гечдан? Гечдар деха шега, ша гечдийр ду шуна, боху Дала. ولم يصروا على ما فعلوا. Иштта бусалба нах, иза шайн къинош тӀехь Ӏийр бац уьш. Шайга гӀалат ма даьллинехь, эцу къах дӀахедар бу уьш, сиха тоба а дина, Далла тӀебоьрзур бу уьш. Муха хета шуна? Иштта хила бош болу церан бекхам хӀун бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Шегара гӀалат далахь а, шегара даьллачу гӀалатан къере а хуьлий, дохко а бовлий, юха шена тӀе а боьрзий, тоба а дой, шегара гечдар доьхуш хила бош болу, ша цхьаъ вина бош болу шен лайш, церан бекхам шен гергахь а, шен буккъал татолаш лелош йолу ялсамани ю шуна, церан ял хаза а ю шуна, сийлахь а ю шуна, дика а ю шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела гӀалат хӀора ву, вер ву. Делахь а, бусалба стеган хьал муха ду, бусалба стаг муха хила веза шегара гӀалат даьлча аьлча, сиха дохко волуш, Деле гечдар доьхуш хила веза иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшех дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ша цхьаъ винчарех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.